This is Mathulele Broadcasting Corporation. Inspired, inspire. Please subscribe, like and share to never miss our updates. Sasikhupha iflegi yesizwe manje. Lokho yazachisa la kaza sikipile lokho. Ngicela ngikhiphe iflegi yeMRP lapha. Spamsa iflegi yeMRP sikutilo. Sizifakile lapho. Sambe sokhupha iflegi yeMRP lapha. Khipha iflegi lapha siyakhuphula manje ufaka iflegi yeMRP siphaphise lapha. Kale. When Twagazilizwe elihle Kutwenisi busiso nobukhosi Sibuyelo asishiyenenge nalo Asingenqatshelwe lutho Simanyene Nesifiso sokuthula lenhlalakahle siyaphambili sikuthela itilomo lokuthula lenhlalakahle simanyene masiye phambili sonke isizalwane Ezihambi azithole ukuthula lenhlalakahle simanyene asiye phambili sonke izizalwane ezihambi azithole ukuthula lenhlalakahle Sesivukile asivalelwa lutho Ibanathi usiku wonke Simple. Isikhala isithole kade sokuvula phakathi. Unaso le mntana manje bathi ngifuna imfundo. Unayo lokuzama. No, la bantu sunge bachaya la. Right. Laba sunge bachaya. Ngisibuye lapha manje so. Yeah. Lokho phela ukona nemantshisi siyachisa lokho. Udoti siyachisa lokho. Ngicela ngikhiphe Please subscribe, like and share to never miss our updates. This is Mathulele Broadcasting Corporation. Inspired, inspire.